Yari na in part 2 sin Pagbunu ha Timbangan. Alright. Let's go. Magtuy na san in sikatu na kanila piyapintas. Nasabil na magtuy hi Commander Utu Arasad. Asal siya namung misan dugu niya maasad. In niyat niya pa Tuhan, asal tulus iklas na misara na san in hi Commander Imlan na sumagawa' in lawm sin atay niya asal nasusa. Kan Commander Hamid, in siya si mag-ina na. Mataud na in Commander miyatay manga iban ta. In pagbunu yadtu wala' pa kimuntay. In pagtimbak yadtu wala' pa misan limupay. In manga Marines, iban manga activist nakapatay. Nasulabit na in manga hal iban na sin manga bangkay. Makaulung isab sa laung in himaas kila. In susa niya sangkailu di' na agun maghugna. Pasalan sin in sinapang niya kailu nalawa. Manga sundalu Marines in manga nagpakakawa. Ini Commander Alayun nagdihil bulansang. In aku ini teng ha luuk in paghulaan. Sumagawa' bang hat 50 caliber dakuman. Di' ku misan sayan kailu pagkubilan. Ini Commander Alayun tau da in ha luuk. Sarang-sarang da isab san bang ha isug. Tuud naman sangkailu in siya nagbabantug. Yadtu na hi Commander Alayun kiyugdan ha tuktuk. In hi Commander Alayun kailu himanta' na. Sniper ha taas sin buwahan kaniya in nakamula. Ampa na kailu in siya pa manga iban na misara. In asawa ku baytai niyu man in siya balu na. Ampa san in hi Commander Hamid iban pa mimis. Limilingkud ha batu in siya nagpasiplit. Iban pa mung di' na tuud kitaniyu mag-retreat. Sabab in timbangan subay natu' malibirit. Hisalin ta isab matu kan Commander Hajiban. Bang mamunu biya' larung mu sin saytan. In isug iban tawakkal niya di' kadangatan. Hi Commander Hamid duwa sila hangkaagaran. In hi Hajiban iban na sin hi Haji Ibil. Masi-masi duwa sila amun nagtatapil. Liyubak na sin sila sinapang 50 caliber. Di' mabaya' magtapuk iban na sin mag-cover. Sikatu na piyapintas na isab kailu nagbalik. Pagkatauran tumpukan sin sila manga activist. Kiyugan isab magtuy in hi Commander Alvarez. Sin punglu liyadusan in taykud niya nalanggis. Misan laung niya langgis na in taykud ku. Salugay di' mabugtu' in kabuhi' iban napas ku. Bang isab in aku ini baha' mag-withdraw. Makasipug landu' isab ha manga pagkahi ku. In hi Hajiban in siya nagkaptangan. Salta' in sinapang niya way misan istapan. Manga Marines in titimbak tiyutungtungan. Magtuy na isab san miyatay in lieutenant. In hi Hajiban nag-aabay in sila kaduwa. Hi Commander Hamid in siya dampal palawa. In hi Hajiban kailu in kiyugdan sin punglu muna. Kan Commander Hamid in siya nakatawag pa andu'. Commander Hamid, tabangan laung aku. Malaman na tuud kailu in pamaranan ku. Kawaan na mari Hamid in manga sinapang ku. Yari na sa ini Hamid kailu piyalian na aku. In sinapang ku ini Hamid andu' kawaan na. In aku ini Hamid kailu tuud malaman na. Bang aku ini Hamid in manga mamista-mista kabuhi' ku ini kailu Hamid biya' malayu na. Ini Commander Hamid landu' tuud nasusa. Sabab sin hi Hajiban andu' kailu malaman na. Limingi siya harap batu iban na harap palawa. In manga commander kailu ha ground kulang na. Ini Commander Hamid in siya si mag-ina na. Manga forces in kitaniyu katan mag-withdraw na. Hi Commander Alvarez magtuy san na misara. In mag-withdraw kitaniyu Commander ayaw na. Karuhung Hamid yari na kitaniyu nakalandu' na. Dahun natu' na in manga Marines ini magtabla. Kalu-kalu Hamid di' kitaniyu manga sukuran da. In timbangan ini kalu malibit natu' da. In manga Marines isab kanila in manga kamatauran. Nagpanimbak dayn ha taas sin manga kabuwahanan. Bang in Marines kamatayan manga kawhaan in maggaganap. Isab Marines manga kapituan. Ini Commander Istarun na misara pa. Commander Hamid biya' aku hantang magawa. Bunnal marayaw Hamid in manga sinapang ta. Sa amun reinforce sin manga Marines magtataud pa.